Assalamualaikum. Kenapa antum, Afik? Saya udah hampir seminggu batuk-batuk terus Pak Ustadz. Masya Allah. Antum nggak ngerokok kan? Enggak. Masya Allah. Coba sini anak periksa dulu antum. Nah, kalau lihat dari nadi antum, ya, itu ada masalah dengan peradangan pada tenggorokan. Nah, ini biasanya karena pola hidup yang kurang baik. Nah, salah satunya memang kurang olahraga, ya, yaitu makan malam atau sering begadang, jangan-jangan. Saya sering begadang. Sering begadang. Nah, makanya ini harus ini. Kalau kita memang begadang, maka kalau bisa diimbangi dengan olahraga atau asupan nutrisi yang cukup. Nanti insya Allah anak kasih hadiah buat antum, anak racikin herbal yang insya Allah bermanfaat. Ya, sebentar anak masuk dulu ya, Afwan ya. Nih, Afwan ya, tadi nunggu ya, maaf ya nunggu. Tadi karena harus ini ngeracik dulu, jadi biar kelihatan segar. Nah, ini nanti antum minum, biasa orang kesini anak kasih hadiah. Nah, jadi para antum batuk, jadi hadiahnya ya nggak begitu enak lah. Ya, ada madu, ya ada PCO, nah sedikit jahe. Nih, silakan antum bisa minum. Ya, 1 sendok, ya madu sama PCO-nya. Air dulu ini. Boleh air dulu, baca bismillah dulu, tangan kanan dong, nanti setan ikut minum tangan kiri. Oh iya. Iya. Masya Allah. Nah, madunya aja. Madunya dah. Tuh ambil. Dah, bismillah. Nah, minum lagi. Alhamdulillah. Nah, ini untuk sahabat sehat Nabawi, alhamdulillah ya, ini akhi Bayu ya, semoga Allah berikan kesembuhan. Kita doakan ketika beliau sakit, semoga Allah berikan kesembuhan. Nah, tapi ini menjadi pembelajaran yang berharga buat kita, bahwa sebenarnya batuk, rasa sakit, semuanya adalah bukti kasih sayangnya Allah kepada kita. Maka ketika Allah itu sudah sayang sama kita, maka banyak minta sama Allah. Jadi jangan lupa, jadi adab-adab ya yang baik ya, tadi kita tegur Bayu tuh minum tangan kiri, harus tangan kanan ya, jangan bahasanya lagi sakit, tidak. Nah, tapi tadi biar menjadi pembelajaran kita yang perlu kita pahami, ini herbal sederhana, salah satunya adalah madu. Madu yang kita pakai di sini adalah madu yang memiliki kadar asam yang lumayan tinggi ya, seperti madu randu. Nah, karena apa? Karena dia sebagai anti peradangan kuat. Ya, madu randu yang kita pakai juga madu yang betul-betul memiliki kualitas yang baik, jadi panen yang sempurna ya, udah itu juga bukan panen pertama ya, jadi memang memiliki kematangan yang baik, jadi memiliki anti peradangan yang kuat. Nah, yang kedua adalah PCO. PCO itu virgin coconut oil. Virgin coconut oil yang ini sebagai yang penguat limpa. Biasa orang yang batuk itu memiliki slem ya, atau kotoran yang banyak, maka dengan PCO itu bisa mengencerkan. Ya, jahe ini juga bisa sebagai antibiotiknya secara alami, sama dengan madu juga sebagai antibiotik alamnya, dan dia menyegarkan, sifatnya itu menyegarkan ya, baik itu saluran pernapasan dan menenangkan ya, jadi saraf-saraf kita jadi tenang. Nah, makanya ini bisa dilakukan untuk sahabat sehat Nabawi. Jadi bagi yang di rumah sakit atau anak kita sakit, nah bisa buat racikan sendiri insya Allah ya, dengan sehat dari dapur rumah kita. Jadi jangan lupa ya, tetap kita meminta kepada Allah, karena sakit adalah wujud kasih sayang Allah kepada hambanya. Maka minta sama Allah, karena Allah ketika sayang pasti akan memberikan yang terbaik untuk kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.